ในการพูดครั้งที่3นี้จะพูดเรื่องวิธีที่จะได้มาซึ่งชีวิตใหม่ครั้งแรกว่าชีวิตใหม่เป็นสิ่งที่เรามีได้ครั้งที่2ว่าประโยชน์อานิสงส์ของมันเป็นอย่างไรครั้งนี้ก็วิธีที่จะได้มาซึ่งชีวิตใหม่ Today in this third talk we'll be talking about the way or method of getting a new life. In the first talk we discussed how a new life is something possible for all human beings. In the second talk we discussed the benefits and advantages of a new life. And in this third talk we will talk about the technique or method of getting a new life. วิธีที่จะได้มาซึ่งชีวิตใหม่นั่นมันเป็นเรื่องของความรู้แจ้งเห็นแจ้งคำนี้มันมีความหมายพิเศษกว่าธรรมดาถ้าเป็นภาษาไทยก็ว่ารู้แจ้งเห็นแจ้งหรือที่เราเรียกกันทั่วๆไปว่าวิปัสสนา This is a matter of direct seeing or direct knowing. The Thai word can be translated direct, clear knowing or seeing. And this is the way of getting a new life. The Pali word, which is also becoming known in the West, is Vipassana, which is often translated insight. But we might translate it as well, direct spiritual experience. ความรู้ของคนเรามีอยู่เป็น3ระดับคือความรู้จากการอ่านการฟังการศึกษาทั่วๆไปนี่ก็เรียกว่าความรู้ที่เอามาคิดโดยวิธีการใช้เหตุผล reasoning ทบทวนไปทบทวนมาทบทวนไปทบทวนมาเกิดความเข้าใจนี่ก็เป็นความรู้เป็นความแต่เรียกว่าความเข้าใจทีนี้ก็เอามาปฏิบัติดูมาปฏิบัติดูรู้จักมันโดยจิตใจเหนือเหตุผลเหนือความรู้เหนือความเข้าใจนี่เรียกว่าความรู้แจ้งเห็นแจ้งบางทีก็เติมท้ายว่าแทงตลอดรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดนี่คือความหมายของวิปัสสนา The knowledge that we human beings have comes in various ways. The first way is through listening and reading. We get knowledge or information sort of second hand through listening to talks and reading books and things like this. The second way or level of getting knowledge is through rational thinking, taking the information we get and thinking about it in a clear way, reviewing it carefully in our minds, learning about the various cause and effect relationships through rational thinking. And this leads to
and a kind of understanding, an intellectual or rational understanding. And then the third way of knowing something is through direct personal experience of that thing, to see it clearly, directly, immediately, instead of knowing about something indirectly, like hearing about it or thinking about it, to know it directly, to see it directly. In Thai, this is sometimes called to directly see, clearly know, and penetrate, thoroughly penetrate, to be imbued in something. Or it is also called Vipassana. These are the three ways of knowing, the three levels of knowledge that we have. กิริยาอาการ ของวิปัสสนาก็มีลักษณะเหมือนกับว่าจุดแสงสว่างขึ้น จุดแสงสว่างขึ้น illuminate อะไรแล้วแต่จะเรียกเถอะคือว่าทำให้มันเกิดแสงสว่างขึ้นมาก็แล้วกันเหมือนกับเราจุดไฟขึ้นข้างนอกเราก็เห็นด้วยตาแต่ถ้าเราจุดไฟขึ้นข้างในเราก็เห็นอย่างที่เรียกว่าทางใจเห็นด้วยใจแล้วก็เห็นในแง่ของ spirituality นี่ก็เราเรียกว่าวิปัสสนาอาการของวิปัสสนา With each of these three levels, there is, on one hand, an activity, and then the kind of knowledge coming from that activity. With Vipassana, the third level, the activity is, we could say, sparking brightness. It's to like spark a light, or we could use the word illuminate, to illuminate something. It's comparable to the way we use a lighter to start a fire. There's darkness, and then with a small spark, a big fire starts. This is a material example. Of course, the Vipassana we're talking about is mental. It's to spark or illuminate the mind, to have direct experience of something in a spiritual way, not a physical or material way, but direct spiritual experience of something. This is the activity or condition of Vipassana. It's a verb in this, used in this way. โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้หรือเวลานี้ มีวิปัสสนาหลายแบบเหลือเกินเราต้องการแบบเดิมแท้ที่พระพุทธเจ้าท่านเคยใช้และทำให้ท่านตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเราต้องการวิปัสสนาแบบนั้น Especially nowadays, there are many different systems of Vipassana. There's this Vipassana and that Vipassana being taught in a variety of places. Here, we're interested in the Buddha's Vipassana in particular. What interests us and what we try to follow is the system or form or style of Vipassana which the Buddha himself practiced, and the kind of Vipassana through which
the Lord Buddha realized perfect awakening or Buddhahood, which is sometimes called enlightenment. เดี๋ยวนี้เรามีวิปัสสนาแบบทิเบตแบบพม่าแบบลังกาแบบเซนหลายแบบจนไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหนกันข้อนี้ไม่เป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้เรามาศึกษาแบบเดิมแท้ซึ่งจะได้พูดกันโดยเฉพาะไม่ต้องทำความเข้าใจว่าแบบไทยหรือแบบสวนโมกหรือแบบอะไรที่ไหน การที่มันมีหลายแบบนั่นมันก็เป็นเพราะว่าเป็นความชอบใจของครูอาจารย์นั้นแล้วก็คิดเอาเองประดิษฐ์เอาเองจนมีหลายแบบและมีหลายวิธีขอให้สนใจโดยเฉพาะแบบเดิมแท้กันเถิด Nowadays there is Tibetan Vipassana, Burmese Vipassana, Sri Lankan Vipassana, Zen Vipassana, all kinds of different Vipassana going under different names, labels, and so forth. There are now so many of them that people are very confused and don't know which kind of Vipassana to choose, and they go wandering around from this one to that. This, however, is not an insolvable problem. What we can do is we can go back to the original Vipassana, the Vipassana that the Buddha himself used and taught. What has happened in recent times, or since the Buddha's times, that different teachers have followed their own inclinations and preferences and come up with forms or systems of Vipassana that suit that particular teacher or this particular teacher in various places, times, and cultures. And so then there have arisen these various later forms of Vipassana created by which different teachers have thought up by themselves. Here we don't want to get into Thai Vipassana or Suan-mok Vipassana. We don't want to just come up with another new system. Rather, we would like to go back to the original Vipassana of the Buddha. This is what we study, and then use that knowledge from studying in order to practice the original, the pristine Vipassana. ท่านจะสังเกตเห็นได้ว่า แบบใหม่ๆ newly developed บางแบบต้องออกเสียงบางแบบต้องทำท่าทางposture ต่างๆนั่นนี่บางแบบต้องมีของมาช่วยพระพุทธรูปบ้างอะไรบ้างของภายนอกมาช่วยยังมีต่างๆกันต่อไปอีกแบบเดิมแท้ของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าอานาปานสติไม่ต้องออกเสียงไม่ต้องทำท่าทางไม่ต้องมีของภายนอกเข้ามาช่วยนี่มันมองเห็นแล้วมันก็ชวนชงนแล้วก็ชักชวนให้เกิดความไม่แน่ใจแต่ไม่เป็นไร ขอให้สนใจหรือทดลองในแบบเดิมแท้ Christian form of Vipassana
แบบเดิมแท้ของพระพุทธเจ้าซึ่งเราจะได้ศึกษากันต่อไป As for those newly developed forms of Vipassana, we can see that some of them require that we make sounds or noises. Other of these forms require that we use certain postures or positions of the body. Sometimes we need some external object like a Buddha image to practice some of these systems. And there are various different requirements and things we need to do with these different forms of Vipassana. But with the original pristine Vipassana, we don't need any of these things. Everything we need to use, we've already got. It's already happening naturally, and we don't have to buy or make or do anything new. Instead, we can use all the things we originally have within our life. And so, though you may sometimes wonder why we don't have these special extras, you can begin to appreciate the simplicity of the pristine form of Vipassana, the Vipassana of the Buddha. This is what we'll be looking into and studying in today's talk. แต่มันก็มีทางที่จะทำความเข้าใจกันได้อย่างหนึ่งคือว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามแบบไหนก็ตามถ้ามันทำให้เห็นแจ้งว่าขันธ์ทั้งห้าหรือตัวชีวิตจะกายหรือใจหรือขันธ์ทั้งห้าหรือตัวชีวิตนั้นเป็นอนัตตายึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาไม่ได้ดังนี้แล้วถูกทั้งนั้นเลยถูกใช้ได้ทุกแบบมหายานก็มีหัวใจอย่างนั้นไอ้สูตรสำคัญของมหายานจะจบลงด้วยเห็นขันธ์ห้าเป็นอนัตตาจะเป็นแบบแปลกประหลาดของทิเบตของอะไรไปก็ในที่สุดมันจะต้องไปจบลงที่เห็นขันธ์ห้าเป็นอนัตตาเห็นว่าที่จริงแล้วก็ไม่มีมหายานไม่มีเถรวาทหรอกเพราะว่ามันมุ่งหมายที่จะเห็นขันธ์ห้าเป็นอนัตตาด้วยกันทั้งนั้นนั่นนี่ทำความเข้าใจอย่างนี้มันก็จะปรับปรุงเข้ากันได้ไม่รังเกียจกัน Now what we're saying here isn't intended to get into arguments or debates over what kind of Vipassana is better. This isn't our purpose, because in fact there's a very simple way that we can come to agreement among all the different systems of Vipassana, whether original or later versions. The point of mutual understanding is that no matter what kind of Vipassana it is, if it leads to direct realization of the non-selfhood of the five khandhas or of life, then it's real Vipassana. No matter what kind of Vipassana, if it leads to us seeing that the five khandhas, that is, the five groups or basic functions of life, the physical functions, that the function of feeling, of discrimination, of thought conception, and of sense consciousness. These five basic physical and mental functions are called the khandhas, or we can just summarize it as body and mind, or even more simply, life. To have the direct spiritual realization that in the five khandhas in life there is nothing that is a self or soul, there is nothing worth clinging to as I or mine. Any
any vipassana that leads to this realization is genuine vipassana, whether it's in a Mahayana package or a Theravada package or some strange and wonderful Tibetan package. That doesn't matter. All the important Mahayana suttas end with the non-selfhood of the 5 groups or functions, the 5 khandha, the 5 aggregates. And so really we're not talking about Mahayana or Theravada. These are unimportant distinctions. What we're talking about is pristine or original Buddhism that gets to the realization that in life there is nothing that we can call a self or a soul. Life is anatta. This is the meeting point of all systems of vipassana. ในข้อปลีกย่อยภายนอกแตกต่างกันบ้างนั้นไม่เป็นไรจะยกตัวอย่างเช่นว่าตามธรรมดาก็มักจะทำสมาธิและจึงทำวิปัสสนาคือทำให้ concentration และจึงไปทำ insight อย่างนี้เป็นโดยมากแต่แบบเซนมันไม่แยกเอามาทำทีเดียวกันเลยทำพร้อมกันไป แล้วก็ระเบิดออกมาเป็นผลอย่างเรียกว่าซัดเด่นนี่อย่างนี้ก็เรียกว่าแบบเซน ที่แบบงุ่มง่ามมันก็แยกกันสิมันแยกกันมากทำศีลทีหนึ่งทำสมาธิทีหนึ่งทำปัญญาหรือวิปัสสนาทีหนึ่งแล้วก็ทำเป็นพิธีทำเป็นแบบเป็นพิธีเป็นท่าทางแล้วจะทำวิปัสสนาเดี๋ยวนี้ก็เอามารับศีลก็เดี๋ยวนี้เลยถึงจะทำสมาธิก็ทำตามแบบครบแบบอาจารย์บอกว่าได้แล้วก็ได้แล้วก็ปัญญาก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนอย่างนี้มันไม่ ไม่น่าพอใจนะแต่เราอยากจะเสนอแบบที่ว่าทำทีเดียวอย่างเดียวพร้อมกันหมดทั้งศีลทั้งสมาธิปัญญาคือแบบของพระพุทธเจ้า Some of the superficial differences that appear between the different systems are not really important. For example, it's common to develop concentration, samadhi, first, and then use that concentration in the practice of insight or vipassana. This is the general approach. But in Zen, they don't do that. They mix or they combine concentration and insight and call it Zen all at once. And the result explodes outward in sudden enlightenment. This can work and achieve the same realization and benefits as well. The difference is more in externals. Or then there's some of the old traditional ways that we still find around Thailand, where we have to break it up into a number of stages. First, there is morality, the taking of moral precepts, and then developing concentration, and then practicing insight. But sometimes this all gets turned into a big ceremony or ritual, so that the morality becomes a ceremony of taking precepts, and we have to do some chants before we can even do concentration, and then developing concentration becomes a bit of a ceremony, and then sometimes the insight gets lost in all the ceremony. And so we have to be careful about all these external distinctions. And so what we would like to advise here is a way of practice that combines morality, concentration, and insight all in one
practice. And this is the Vipassana of the Buddha, which the Buddha himself taught. ขอพูดอีกนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นว่าแบบที่มีพิธีรีตองมากกลับจะได้รับความนิยมหรือพอใจเช่นมาถึงต้องทำพิธีมอบตัวมอบกายถวายชีวิตแก่อาจารย์วิปัสสนามอบตัวมอบชีวิตก็ต้องมีพิธีอ้อนวอนเขาอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้วิปัสสนาเกิดขึ้นมาให้สำเร็จได้แล้วก็ทำพิธีอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องทำพิธีรับศีลจะต้องทำพิธีอะไรบางอย่างแม้แต่จะสมาทานสมาธิก็อ้อนวอนว่าให้เกิดสมาธิให้เกิดปีติให้เกิดตามลำดับเหมือนกับอ้อนวอนพระเจ้าอย่างนี้แต่แบบอย่างนี้กลับมีคนชอบเพราะว่าดูมันก็ชวนให้สนใจนี่เชื่อในเป็นของขลังเป็นของศักดิ์สิทธิ์นี่เรียกว่าแบบที่develop กันมามากขึ้นจนไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนี่ขอให้เข้าใจไว้ด้วยว่าไอ้แบบที่ประดิษฐ์ตกแต่งส่งเสริมขึ้นใหม่นี่ก็มีอยู่แต่เอาละถ้าว่าเขาทำให้มันเกิดความเห็นแจ้งอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ในที่สุดก็ใช้ได้ไม่เป็นไรมันจะมีพิธีมากไปหน่อยก็สุดแท้เถอะแต่ว่าถ้าในที่สุดมันทำให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ทั้งห้าได้ก็ใช้ได้เหมือนกัน Something we'd like to go in to a little bit more detail on is about some of the more popular forms of Vipassana. These kinds of Vipassana that include a lot of ceremonies and rituals and bowing and chants in this tend to be very popular, not just in Thailand but all around the world, including the West. These forms of Vipassana where we begin by offering ourselves to the teacher, to the Vipassana teacher, giving ourselves up to the Guru. These kind of forms are quite popular. And then we do various ceremonies in chants or even prayers in order for morality. And then even to begin to develop concentration often begins with a chant or sometimes a prayer asking for concentration. We don't know who we're asking, but somebody is being asked, please give me concentration, please give me rapture, please give me bliss, and the various things. And then asking and praying and chanting for insight, for realization, for attainments. These forms are very popular. It seems that people like or enjoy or are attracted by the magical overtones or the sacredness, the holiness of some of these forms that has meaning for them. And this is okay. We're not criticizing these things, even if sometimes the ceremonies tend to get in the way of the Vipassana. It doesn't matter so much as long as it ends up in realization or insight into anatta, into non-selfhood or selflessness. Even if it's a little bit of a roundabout way, if it comes to this realization of anatta, then it's good enough. Then it gets to where it needs to go. So these different forms, some of them have various surface characteristics that attract people, and so we find certain forms that are quite popular. But always remember, what matters is not the surface things, the attractive or interesting qualities. It's the realization
of anatta, of not self. That is the essence of vipassana. ทีนี้เราจะพูดกันถึงวิปัสสนาที่เราต้องการ อยากจะพูดว่าวิปัสสนาที่แท้จริงต้องตั้งต้นด้วยการเห็นชีวิตเก่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยว่าเป็นของน่าเบื่อ ชีวิตเก่าเนี่ยเป็นของน่าเบื่อคือทนทุกข์โดยอุปมาอย่างที่ว่าแล้วว่าข้างบนก็ผูกดึงเข้าไปข้างล่างก็ผูกดึงลงล่างแล้วไฟลนไว้ตรงกลางชีวิตเก่าเป็นสิ่งที่น่าเบื่ออย่างนี้เนี่ยวิปัสสนาตัวแรกข้อแรกที่เราต้องการก่อนเห็นชีวิตเก่าเป็นของที่น่าเบื่อซะก่อน Now we'd like to discuss the kind of vipassana that we need here, the kind of vipassana of the Buddha. The first thing to do in this vipassana is to look at our old life, look at the old life, to see it for what it really is, to see how boring and wearisome the old way of life is. Remember the way we described it in the first talk. The old life is like a rope around the neck pulling in one direction and another one around the feet pulling in the other direction, and then fires scorching us around the middle. This is a simile for the old life, and this kind of vipassana begins by examining the old life until seeing how boring, how tiresome, how wearisome it is. ชีวิตเก่าเป็นชีวิตแห่งความยึดมั่นถือมั่น ท่านต้องเข้าใจคำนี้ดีที่สุดยึดมั่นถือมั่นที่แปลเป็นภาษาอังกฤษยุ่งๆ attach to cling to grasp at แล้วแต่ที่เรียกว่าอุปาทานยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่ความโง่มันไปพอใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสุขสนุกสนานอร่อยกามารมณ์ก็ต้องไปยึดมั่นของเป็นคู่ positivism and negativism attach นั่นแหละคือสิ่งที่จะต้องมองให้เห็นว่ามีอยู่มากในชีวิตเก่า It's important that you understand what we mean when we say the old life. When we say the old life, what we mean is the life of Upadhana or attachment. The Pali word for this is Upadhana, and it's translated into English in a variety of ways. To attach to cling to grasp at are ways of trying to express the Upadhana of the old life, the clutching and clinging and grasping at things. This is to attach to things as positive and negative, as good and bad. This is the old life, the life of attachment. This is what we have to see first of all. ถ้าท่านไม่รู้จัก attachment นี่แล้วไม่มีทางที่จะรู้จักชีวิตเก่าเป็นอย่างไร คือโดยทั่วไปมันก็มีอยู่เพียงสองอย่างคือถือเอา taking หรือถือเอาอย่างหนึ่งถือเอาด้วยความโง่ก็เป็นอุปาทานที่ถ้าถือเอาด้วย
ความรู้ความฉลาดก็เป็นสมาทานซึ่งไม่รู้จะแปลว่าภาษาอังกฤษว่าอย่างไรแต่อุปาทานนั่นของ attachment แล้วที่มันไม่ใช่ attachment มันถือเอาด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถเรียกว่าสมาทานในภาษาไทยมันง่ายมันถือเอาคำสองคำนี้ไว้เป็นหลักอุปาทานคำหนึ่งสมาทานคำหนึ่งซึ่งควรจะเข้าใจต่อไปนี้จะเลิกถือเอาสิ่งต่างๆด้วยความโง่คืออุปาทานแล้วจะถือเอาอย่างนี้ด้วยสติปัญญาวิชาความรู้หรือโดยวิปัสสนานั่นเองรู้จักการถือเอาสองอย่างนี้เสียก่อนเถิด Without understanding attachment or upadana, there's no way one could understand the old life. So to help you, we'll like to point out there are two ways of taking hold of something, of picking something up. One way is the way of attachment, to take something and cling to it, to clutch at it. This is upadana. But there's another way to pick something up or to take something, to take an idea or a practice or whatever, and that is called samadhana. Upadana and samadhana are two different ways of taking or holding something. Samadhana is to take something with mindfulness and wisdom, with awareness and understanding, with wisdom, to pick something up and hold it without clinging to it, without attaching to it. The distinction is very important and very clear, the difference between clinging and just holding. One way is that of the old life. Samadhana, to hold things, use them, is with mindfulness and wisdom. This is learned through Vipassana, because through Vipassana we develop the knowledge and understanding of how things are and what they are, and then we can take them, we can use them with mindfulness and wisdom rather than attachment. So if you understand these two ways of taking something, of holding something, the difference between attaching and just holding and using, this will help you to understand the difference between the old life and new life. จะพูดให้เข้าใจง่ายเหมือนอุปมาว่าถ้าท่านไปถือเอาสิ่งใดด้วย attachment ด้วยอุปาทานมันจะกัดเอาทันทีเลยถ้าถือโดยเอาสมาทานโดยปัญญาโดยวิชาอย่างถูกต้องไม่กัดแล้วก็ยอมให้ใช้ทุกอย่างตามที่ต้องการมันต่างกันอย่างนี้ในชีวิตเก่าเรามีแต่ attachment แล้วก็ถูกกัดอยู่ตลอดเวลาคือความทุกข์นั่นเองความทุกข์ที่เกิดมาจากการยึดมั่นถือมั่นนั่นเองให้เห็นชัดอย่างนี้เถิดแล้วก็จะรู้จักชีวิตเก่าพอที่เราจะหยุดพอใจหยุดดำเนินชีวิตแบบนั้น There's a metaphor which shows the difference between upadana and samadhana very clearly. If we pick something up with upadana, then it will bite us. If we pick something up with samadhana, then it's safe, it doesn't bite. So we can see the difference in these two ways of holding things, of taking them. The one in which we get bit, clawed, chewed on, and the way in which we don't get bitten or chewed upon. The first way is that of upadana, to pick something up in a way that it bites us, that we are punished by whatever it is we are attaching to. And we are punished by dukkha itself. This is what the old life is full of.
The old life is full of this holding on to things in a way that they bite us, that we are punished with dukkha. If we can understand the distinction between holding to something in a way that we are bitten by it and holding something in a way that we are not bitten, then we will be able to understand what the old life is like. Then we will start to lose our contentment with it. We'll stop being satisfied with living life in that way, and we'll start to genuinely be interested in living a new life. ต้องวิปัสสนาโดยวิปัสสนาเท่านั้นทางอื่นไม่มีที่จะเห็นว่าไอ้ชีวิตเก่านั่นมันเต็มไปด้วยการยึดมั่นถือมั่นและถูกกัดอยู่ตลอดเวลาจะเห็นชีวิตเก่าอย่างถูกต้องแล้วก็ต้องการจะแยกกันเด็ดขาดเป็นเหมือนกับ divorce เลยแยกกันเด็ดขาดจากไอ้ชีวิตเก่าประโยชน์ของวิปัสสนาในข้อแรกคืออย่างนี้ต้องมีเป็นข้อแรกอย่างนี้ให้เห็นความทุกข์ที่มีอยู่เต็มไปหมดในชีวิตเก่า The only way to clearly see this difference is through Vipassana, to understand what it is like to be bitten by things all the time. And then through Vipassana, we truly see the old life for what it is. Through Vipassana, or this first stage of Vipassana then, is to see the dukkha, the suffering, the pain of the old life where we're getting bitten by things all the time. This is the necessary first step of Vipassana. พอมีวิปัสสนาในส่วนนี้เห็นชีวิตเก่าอย่างนี้แล้วก็เริ่มคลายออกจะเป็นอังกฤษอะไรก็คุณคิดเองมันคือมันloosenคลายออกโดยภาษาบาลีเรียกว่าวิราคะนี่เป็นจุดตั้งต้นของนิพพานบางทีคำว่าวิราคะเป็นซินโนนิมของนิพพานก็มีแต่อย่างน้อยเป็นจุดตั้งต้นของนิพพานคือคลายออกของความยึดมั่นถือมั่น ในชีวิตเก่า When there is this seeing the old life as being full of dukkha, then there is the loosening of attachment to that life. There is the loosening or the weakening, the lessening, the dissipating and dissolving of attachment. In Pali, this is called viraka. Sometimes viraka is used as a synonym for Nibbana. But we can say at least it's the starting point, the beginning point of Nibbana, the loosening, the dissolving of attachment. ในภาษาไทยเรามีคำที่เข้าใจได้ง่ายเห็นได้ง่ายคือคำว่าคลายออกจางออกน่ายออกรู้ได้โดยอาการเช่นว่าสีที่เขาย้อมผ้าเนี่ยที่เราก็มาแช่น้ำมาซักมาฟอกให้สีหลุดออกไปสีละลายออกไปความเข้มของสีละลายออกไปอย่างนี้ในภาษาไทยเรียกว่าจางคลายรู้กันดีที่สุดเป็นเหตุให้เข้าใจคำว่าวิราคะได้ง่ายที่สุดมันไปสังเกตดูอาการที่ว่าไอ้ของที่ย้อมเหมือนกับสีย้อม
แต่มันจางออกคลายออกนั่นคือวิราคะ In Thai there are some words that express viraka very easily. They can roughly be translated as loosening up or weakening or fading. And a simile that expresses this very well is a cloth that has been dyed with a variety of colors, very strong, bright, brilliant colors. When that cloth is left in the sun, those colors begin to fade. They dissolve, they break up, and become lighter and lighter, more and more faint. This fading away of these colors is one way of expressing viraka, the fading away of attachment. ทีนี้ก็เห็นได้เองว่าถ้ามันคลายออกคลายออกคลายออกจางออกจางออกเรื่อยไปมันจะเป็นอย่างไรมันก็จะหมดมันก็จะหมดสิ่งนั้นคือมันจะกลายเป็นความดับหมดของความยึดมั่นถือมั่นอย่างน้อยเป็น3ระยะว่าเห็นความจริงของชีวิตเก่านี่ขั้นหนึ่งแล้วก็คลายความยึดมั่นถือมั่นจางออกจางออกจางออกนี่ขั้นหนึ่งแล้วมาขั้นสุดท้ายก็หมดเลยหมดความยึดมั่นถือมั่นเลยนี่คือความสมบูรณ์แห่งวิปัสสนา Now you can figure it out for yourself that if something dissolves and fades away and fades away and fades away, eventually it's gone, it's finished, it's ended, there's nothing left. And so this is what happens. Attachment fades and fades and fades, and then there's no more attachment. Attachment is ended. So this is the third stage of Vipassana. We can see that there are at least these 3 stages. The first stage is seeing things as they really are, seeing them for what they are, seeing them truly. And then attachment fades away, it weakens, it dissolves, it breaks up and fades away. And then the third stage is attachment ends, and there is no more attachment. These are 3 necessary stages of Vipassana. ทีนี้ก็มีแถมข้อสุดท้ายซึ่งไม่สำคัญอะไรก็คือเห็นว่าเดี๋ยวนี้หลุดแล้วพ้นแล้วเป็นอิสระแล้วเป็นขั้นที่แถมแต่ก็ยังจัดเป็นวิปัสสนาด้วยเหมือนกันขั้นที่1เห็นจริงขั้นที่2คลายออกขั้นที่3ดับพอแถมไอ้ขั้นที่4นี่แถมเป็นมิสซิลินัสแถมว่าเดี๋ยวนี้เห็นแล้วว่าหมดความยึดมั่นถือมั่นเราหมดปัญหาแล้วเราพ้นแล้วนี่วิปัสสนาที่สมบูรณ์จะมีโครงสร้างอย่างนี้ Then there's a bonus. This bonus or extra special step may not be absolutely important, but it's considered vipassana as well. Once attachment has ended, then the bonus is to realize that the mind is liberated, the mind is released, has transcended all attachment, is completely free and at peace. This is the bonus step. And so there are these 4 stages to Vipassana. First, seeing things truly. Then the dissolving and fading away of attachment. Third, the end of attachment. And fourth, this special bonus of realizing that the mind is completely liberated from all attachment. เดี๋ยวนี้ศีลอยู่ที่ไหนท่านจะตั้งปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ศีลอยู่ที่ไหนไม่เห็นพูดถึงเลย
ความบังคับตนเองให้ทำสิ่งที่ควรทำที่ต้องทำที่ควรทำบังคับตัวเองได้ในข้อนี้นั่นแหละคือศีลพอเราลงมือทำวิปัสสนาตั้งใจทำวิปัสสนาก็มีการบังคับตัวเองให้ทำข้อนี้เป็นศีล Some of you may have remembered that we talked about morality, that the Buddha's Vipassana includes morality, and so maybe you're wondering, well, where's the morality in this? The answer that is in having the discipline, having the self-control to make oneself to do this practice, to do what is necessary for these 4 stages of insight to occur. That is moral training or moral practice, being able to apply oneself, to force oneself to do what is necessary. This morality is automatically included in Vipassana. เดี๋ยวนี้สมาธิอยู่ที่ไหนสมาธิอยู่ที่ไหน เมื่อตั้งใจทำวิปัสสนาที่จะให้เห็นจริงนั่นแหละสมาธิจะมีขึ้นมาโดยอัตโนมัติแหละสมาธิคือกำลังจิตรวมเป็นมีโฟกัสลงไปที่สิ่งเดียวเรียกว่าเอกคตาถ้าเราตั้งใจจะดูจะเห็นวิปัสสนาจิตก็รวมเป็นสมาธิโดยอัตโนมัติแล้วก็เพียงพอด้วยเหมือนอย่างว่าเราตั้งใจจะขว้างก้อนหินไปที่เป้าหมายอันใดหนึ่งเราจงทำการขว้างและการรวมจิตให้มันเป็นสมาธินั้นมันจะเกิดโดยอัตโนมัติเมื่อเราตั้งใจจะขว้างเป็นว่าสมาธินี่จะมีอยู่ในการทำวิปัสสนาพระพุทธเจ้าจึงกล่าวคำว่าสมาธินะฌานนะไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญาปัญญาก็ไม่มีแก่ผู้มีสมาธิถ้ามีปัญญาก็มีสมาธิถ้ามีสมาธิก็มีปัญญาเนี่ยสมาธิอย่างนี้พอดีไม่มากไม่น้อยมีพอดีมีพอใช้คอยตั้งใจที่จะทำการเห็นการดูการเห็นสมาธิก็เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติเหมือนกับตั้งใจจะยิงปืนเนี่ยสมาธิก็มีขึ้นมาเองเป็นต้นนั่นจึงมีสมาธิอยู่ในวิปัสสนา And then where is the concentration in all this? When we are determined to see things as they really are, when we really our mind is really focused and steadfast and determined to realize the truths of Vipassana, then concentration, sufficient concentration, will arise. This happens automatically or naturally, that when the mind is really determined to do something, enough, adequate concentration will arise. For example, if we want to throw a rock or a stone at a target, to do that, the mind will develop sufficient concentration to successfully do it. If we're really determined to do that, the concentration will arise. This is a very natural thing, that when there is enough determination, then the concentration will arise. The Buddha said that, and so the way this works with Vipassana is when the mind is really set on developing insight, on seeing clearly, then that concentration will arise. Concentration and insight go together like this. The Buddha said, for there cannot be concentration unless there is wisdom. Wisdom and insight are synonyms. And there cannot be wisdom without concentration.
If one has wisdom, there will be concentration. And when one has concentration, there will be wisdom. They arise together. They're natural. They support each other. We can't really separate the two. And so, even in something like aiming and shooting a gun, that requires concentration, and the necessary concentration will arise if we're genuinely determined to do it correctly. So, in this Vipassana, concentration, enough, sufficient concentration, nothing fancy, but enough to get the job done, will arise naturally. ที่นี่ศรัทธาอยู่ที่ไหนศรัทธาความเชื่ออยู่ที่ไหน ในพุทธศาสนาหรือศาสนาอย่างนี้ศาสนาอย่าง evolutionist ศรัทธามีอยู่ในวิปัสสนาคือในปัญญาในความรู้แจ้งคือศรัทธาในพุทธศาสนานี่มันมาทีหลังปัญญาถ้าในศาสนาอย่างอื่นพวกคริสเตียนิสต์ศรัทธาจะมาก่อนปัญญาแต่เดี๋ยวนี้ศรัทธาที่ถูกต้องจะมาทีหลังปัญญาหรือวิปัสสนานิดหนึ่งก็ได้ก็มีศรัทธาแล้วก็ส่งเสริมปัญญาก็มีศรัทธามากขึ้นก็ส่งเสริมปัญญาศรัทธาก็สมบูรณ์ได้แล้วมีศรัทธาทีหลังปัญญาไม่เหมือนในศาสนาอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งมีศรัทธาก่อนหรือบังคับให้เชื่อหรือว่าให้เชื่อก่อนโดยไม่ต้องมีวิปัสสนาเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องกลัวถ้าเรามีวิปัสสนาแล้วก็จะมีศรัทธาดังนั้นเราจึงมีศรัทธามีศีลมีสมาธิอยู่ในวิปัสสนานั่นเอง And then where is faith? Where is faith in all this? When there is vipassana, faith will arise automatically as well. In an evolutionist religion like this, faith follows from insight and wisdom. In creationist religions, faith comes before wisdom. There is some belief and faith in something outside oneself, and then wisdom will follow after that faith and belief. But in the evolutionist religions like Buddhism, faith comes after insight. When we see something clearly, to the degree we see it clearly, we have faith in that truth. And as vipassana develops, then faith develops after that development of insight. Or we can see there is some insight, and then there is faith follows from that insight. That faith supports the further development of insight, and then faith grows as well. And as faith is growing, it continues to support the development of wisdom. But in vipassana, in Buddhism, faith is following from wisdom. It doesn't come before. And so you can see that in vipassana, there is moral training, there is concentration, and there is faith, automatic, all within the one thing of vipassana. ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูเห็นว่าอันไหนไม่พอก็ศึกษาหรือปฏิบัติเฉพาะส่วนนั้นให้พอก็ได้เช่นศรัทธาไม่พอก็ปฏิบัติส่วนศรัทธาศึกษาคิดนึกศึกษาโดยวิปัสสนาเองนั่นแหละถ้าศีลไม่พอก็ศึกษาเฉพาะศีลทำให้ศีลดีขึ้นก็ต้องอาศัยความรู้ของวิปัสสนาศีลก็จะมีมากขึ้นถ้าสมาธิไม่พอก็ฝึกสมาธิโดยเฉพาะก็ต้องโดยอาศัยความรู้ของวิปัสสนาสามารถทำให้สมาธิมีมากขึ้นจนเรามีศรัทธาเพียงพอมีศีลเพียงพอมีสมาธิเพียงพอก็เป็นวิปัสสนาที่สมบูรณ์ Then we can look and see if any of these is weak or insufficient, if there's not enough morality or not enough concentration, not enough faith. Then we can work or train, we can study, train, or practice
specifically on that area. For example, if we see that morality is weak, then we can specifically work on developing morality. But to do so, we have to use insight and wisdom anyway, so that it is wise morality. Or if concentration is inadequate, then we can work at strengthening concentration. But to do so, we do this with insight as well. And then if faith is lacking, we can study, we can consider and do whatever is needed to develop stronger faith. But still, this is done through Vipassana. So no matter what, we can't avoid Vipassana. To have morality, concentration, faith, or whatever, we need to be practicing and developing insight or wisdom. ในที่สุดขอยืนยันว่าปฏิบัติวิปัสสนาแบบอานาปานสติภาวนา4 หมวดละ4 ขั้นเป็น16 ขั้นอานาปานสติแบบ16 ขั้นนี่มีครบหมดทั้งศีลทั้งศรัทธาทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญานี่ขอให้สนใจอานาปานสติ16 ขั้นโดยรายละเอียดต่อไปศึกษาต่อไปถือเอาระบบอานาปานสติภาวนานี่เป็นหลักแล้วจะมีข้อปฏิบัติครบจนกระทั่งอันสุดท้ายว่ารู้แล้วว่าพ้นแล้วรู้แล้วว่าจบแล้วเสร็จหน้าที่แล้วขอยุติการบรรยายในวันนี้เพราะฝนบังคับให้เราหยุดประชุม Finally, we can't avoid reminding or insisting that the way of practicing this complete and correct Vipassana is through anapanasati, mindfulness on breathing, the 16-step or 4-tetrad approach to anapanasati as taught by the Buddha. Through this practice, a complete and correct Vipassana will develop and be practiced, and there will be nothing lacking or missing. It will be perfect Vipassana. So please be very interested in studying further the practice of anapanasati. Today we've explained the essence of anapanasati, which is Vipassana. Anapanasati, or mindfulness of breathing, is Vipassana. There are more details to it which we recommend you to look into, study, and then practice further. And so today we'll leave you with this reminder that to practice Vipassana correctly, successfully, for the highest benefits, there is no better way than by practicing the 16 steps of anapanasati as taught by the Buddha. This is the original or pristine Vipassana. And the rain is forcing us to end the meeting at this point, so we'll have to stop a little early so we all don't get wet and catch cold.